Hello, joto no Sugan YouTube channel o hinkhe onek din wngkha, video daswk yang tongkha, vlog wngkha mani swnamjak tongo, to haino daswk yang tongkha kisa busy ni bagwi. Busy mane no para rogo thangwi tongkha hinkhe para o chini para o network rok maya ni aboni bagwi nai video upload khaijak liya. Hwnkha hinkhe tabuk hinkhe ang bazar o thana nai tongo, washing machine paina ni bagwi nai, hwnkha hinkhe nai tongdi video srai sak. Bo bai khoroknwi thanai ang tabuk bazar o. Hinkhe jeswk phunukma chaswk phunuknai, ani phone bo aswk charge kwrwi se, aswk video khai manglak, tobo jeswk phunukma chaswk phunuknai ta. Sok bai khe chwng tabuk bazar o, hwnkha hinkhe chwng je jaga manwi nana o, ah jaga o naisinai, o jaga bo dogan kwbangma tongo, choice bo kwbangma tongo, haiphano o jaga o naisinai hinwi phaikha ta, sobo sinijak hwnkha hinkhe ba, hinkhe nailai tonglaio, first omo naigra kha hinkhe mo belai colour wngkha hinwi chwng onyo choice o tong phunukdi hinwi salai tonglaio ta, tabuk mo belai kwchak wngkha abo. Tabuk hinkhe ang kisa manwi rok nai tongo guriwi nai, hinkhe tabuk hinkhe mota moti manwi naithok naithok sok bai khe o jaga o. Jephuru ang kaijago aphuru bo o jaga ni no manwi talango, aphuru bo aswk naithok kwrwi, tabuk hinkhe cardboard rok ni bo mota moti naithok naithok sok bai bai kha se wardrobe rok. Hinkhe eko yango bo ta kaisa kariwi nai tongo, omo hinkhe teisa naithokma hai wngjakha ang. Eko rang omo bebak tabuk rwi ma kwlang ano bongno. Putu! Tikhlai paige de. Kaisa, kaisa dryer. Ek logi jat hwnkhe. Kwskwrwi bwle ai jat. Borok naiba. Chwng wayang bwtwini dogan phaising swnalo. Ta kaisa Samsung ni naimani pura kotorma ekdum. Mo to abo 7 kg. Am tesa kwlai. Belai kwchak colour hinwi yakarwi khe hilikhe ta. Ang koro uro onyo colour nana muchungo, abso onyo colour kwskwrwi. Hingkhe to chwng mo bo jaga o beraina rok kunu decide khaiya kho, haiphano chwng tabuk kwtal paitwi hwnma ba, wngkha chalogwi nailaina nailaio, koyekta ri suinaina nailaio ta bahai. Khlaina de rwng rwngya rok kisa naina muchungjago ani bwsai ekdom kisa bathagra di hinphano se. Bo khe kisa suinaina muchungjakmani ekdom mar wng tongkha bwkha. Udur mudur wngjagwi hinkhe ba sudi sudi hinwi nai koyekta ri tikhlai rikha, yabono no suna nai tongo bo tabuk. Ngano, kaisa ni bagwi o sar bahai ngan ri. Kiri kharna nai tongkha ang khe. Kisa ri. Bwswk set khaina sa. 15 minute dari khe. 12 minute rok phan diriya, 15 minute. Tabuk khe ang twi rok khibiwi tongo, tangwi hinkhe chwng o jaga o shed rok khaijaya bwla, aboni bagwi nai balting bai nawi khibi tongo ta. Pura tena suko aswk khe tena nahare hai nogo kanjaknai ri suma se tena ang suko bongni o ri yango hinkhe ri dry khaijaknai baksa hinkhe kaisa jaga no sujaknai kaisa jaga no dry khaijakna po haiphano chini mung khe extra extra chwng aswk kwbangma jaga no bo nailiya la hinkhe je jaga mano abo haino twi haikha ta. Iko nahade hasing rok kwbangma bahai khe jani mo poriskar khainai ang ekdom chinta nangwi tongkha. Hinkhe ang hinkhe ekdom rosojak kha tangwi hinkha hinkhe khisumu rok suna nanglak kwkwi bwsa rok wngkha hinkhe ri rok bo tabuk aswk suna kosto wngjak glak. Haiphano ang kisa ri rok kotor kotor simi se sunani kisa bejal nangjago. Bisina chador rok suna kisa bejal nangjago ta nok rogo kanmani chikon mikon ri hwnkhe to ang aswk kosto wngjakya je kisa ri kotor kotor suna bagwi simi se ang paina omo. Sido. Oh, kwbangma da rwno. 5 minute se rwo, tamo kwbangma rw.